Kan ti ke, ṭong a mawi lo cu si lo nain an feh dan. Anih hi thlacam kha ti rori, sun khal in minung um lo khal le Bawipa biak i, Hallelujah ti i thlacam i, cutin Pathian biak i caan hmang a si. Cuih caan mitthli tlaknak thawn Pathian nasa tak i a rak pek awknak a rah hin a kawhhran hrangah, a hnaṭuannak, a mission hrangah rori a caan a pek awknak hin tuini ah thluasuah Pathian in a pek i, Rangoon ah minung 5000 lai member a neih i hlei ah Tulsa tui kan unau Tidim pawl um tamnak Tulsa khalah an nu in kawhhran a kil men. Minung 300 lila an si thotho. Rangoon le USA hi an kah tlang. Cutluk rori kawhhran an kil. Ti duhmi sawn cu an pek awknak kha a rak mak tuk. Cun ah mission hna timi hi pek taktak lo ahcun cun thluasuah don hi a theih lo. Pathian hnaṭuannak timi ah hin hi pek awk mah tel ngeingei ṭul. Ka lawng men hi a si lo ti hi ka nunnak ah hin in zerh zet. Ka kawhhran ka din ding, ka kawhhran an ṭhangso ding cu ti men ti kha rak si lo, an rak pek aw. Tuini ah Adoniram Judson te pawl Kawlram ṭhang tuini tiangah kan thlarau pa bik, thlarau in runtu an sim men hitin a kan feh mission kan feh ding. Kan hna cem ti si lo. An va feh, an tuah taktak, harsatnak tawk tiang anmai par rori, an taksa mitthli, an thlan riput rori in an tuar. Cui rah suah cu tuini tiang kan i misual santlai lo te Pathian in cohlangter ve. Ka sim duhmi sawn cutluk rori an pek awknak, pek awk taktak hi a ṭul. Mitu ka rak sim vekin kan kawhhran khalah siseh, hla liangluang ka rak relnak hi kan nungzarh ah in hmuter fiang. Khawm ding thuhla khalah kan kawhhran pakhat, upa pakhat i rak sim dahmi ka mang ringring, ka nun in sawh khami, ka van siarmi thawn ka nun in van sawh tuk dih. Kei khawm thuhla cu ka rel paih lo a ti. Keimah le ka khawm thei dah si lo a ti. A si ve ka ti. Mission thuhla hin hi, aw, Pathian hna kan ṭuanmi hi mission pakhat a si. Hi hna hin hi ka tel lo ah, ka tel taktak a ṭul, ka rel men hi ngah lo timi hi a fiang. Mino siseh, nubu siseh, kanmah ding von lala seh, ka lo sawm duh. Keimah nunnak taktak ka challenge awkmi a si. Pathian tla in siang lo hram sehla. Idea a ṭha ti kan rel men si lo, keimah ka tel thei ke maw? Ka pok thei ke maw? Timi hi kan hmuh fiang awk hi thupi zet. Kan kawhhran upa pakhat in rak timi a ka fiang tuk. Kan dungca pakhat ka siarmi te hin. Cun ah ka tel thei ke maw? Himi hi ṭha si hmansehla, keimah ka pok thei ke maw? Keimah ro ka lang thei ke maw? Ka ṭuan thei ke maw? Mi thazaang ngahnak ah ka tel thei ke maw? Timi hi kan ruah hmaisa lo i kan kaa lo kan rel men a si, a nung lo lawlaw timi kha cu fiang si ko. Tuni ah David Livingstone te pawl Africa ram ah mission hna an ṭuan. An kaa lo men in an ṭuan men kha si lo. An nunnak takah tuarnak tampi an nei. Cui mission a feh dingah medical a zerta. An ram i ṭulnak ah keimah rori anmah treatment ka pek ding. Thuṭhang kha ka sim ding. Ka ca men, tahṭhimnak men ah, hiti ka sim sun zo men in ngah lo. Keimah rori an taksa parah ka tuam lawm ding i, ka duhdawtnak an thei ding, ka rundamnak thuṭhang ṭha ka sim ding. Cumi sin rundam an co ding. Timi ruahnak, an nunnak ah takin ṭuannak in Pathian in thluasuah a pek i, tuini tiang Africa ram khalah Pathian thu a karhzai ve vivo. Tuini ah Mission Sunday kan ti. Hmailam caan khalah Pathian in in zaangfah ding i, tui hnak hmanh in a let in Pathian in ṭuan theinak caan ṭha in pek vivo ko ding. I ka rak sim rero zo vekin, ziangruangah Pathian in USA ram ah in kaihruai i, cu lawng a si lo, hi CCBC kawhhran ah in thlen. CCBC kawhhran in Vanlallian in lo seh, nan hna thak lo lawlaw ding. Ziangruangah nan hna thak lo ding. Kan i kan sung lo sehla. Ziangruangah Pathian in kan ai ah nan tampi ret thei. Um ang um lo sehla, kan hna thak lo men ding. Ziangruangah Pathian in ai ah ret thei. Ka sim duhmi sawn kha cu ziangruah in umter, in thlen, kan um le um lo hi Pathian in a ṭul lo law, a poi ti lo law law. Asinain ziangruah in umter, hi CCBC kawhhran hrangah ṭhathnemnak nei ve dingah in duh hau ko. Tuisun ni ah CCBC kawhhran ah ziangruah so kan um? Um lo khal awla Bawipa poi ti cuang lo ding. Ka um lo khal le poi ti cuang lo ding. Asinain ziangruah in umter, a mission hnaṭuan ding hi tum tuk. In umter sanmi te hi thei fiang aw dingah tuini ah ka lo run sawm duh. A ram hrangah, a kawhhran ṭhansonak ding hrangah nang le kei kan ti thei tawk cio ah mission a tak i ṭuantu ding ṭuanvo kan nei ti khal kha tuini ah ka lo run sawm duh. Youth lamah, mino lamah siseh, hla tu ah Sia Thangte man lo cingin a ra ṭen ṭo. Mitu na ra lo i keyboard tumtu um lo cun ṭang hla kan sak cu. Ka ti duhmi sawn kha cu keyboard na tumsak, na thiammi te Pathian lo thluasuahmi parah hlasak kha hi biakinn a hlunghai kan ti kei cu ti aw. Thil a tam le a hlunghai Pathian in hman dingmi in pekmi le. Ka sim duhmi sawn kha cu na um na cingin tuah lo awla cu a dai ṭhuk ṭhi ding. Asinain hla kan sak thei thotho. Asinain na ra i in na tumsak i kan hlasak thlarau thazaang mi tampi, mi tampi cu karaoke ti sak men nakin keyboard um le hlasak thaw tla an um cu, ṭingṭang tum le hlasak thaw tla kan um kan bang aw lo. Ka ti duhmi sawn midang tampi thazaang petu si thotho. Tawkah luaite khal le si thotho. Bass tum lo ṭingṭang hrawng ti ṭoṭo tum sehla a ngai nuam lo cu ṭhenkhat hrangah a vung thum deuh tikah thazaang kan ngah. Ka sim duhmi sawn kha cu Pathian in in pekmi mission hnaṭuannak, ṭuannak taktak hi kan zate hrangah Pathian kan zate ṭuan thei dingin in pek ṭheh. Tuini ah CCBC kawhhran hrangah tuah, ka van ti sal ding. Pianga um lo seh, hla sak thei thotho. Solfa vai lo in sak thei tuk. Asinain in van hruai tikah a rem dut to. Baptist te ti sin Baptist fek tak pawl tla cu himi vai lo cun hlasak paih lo an tampi cu. Thungai, bupi sak lo tla cu sak paih lo, kan mai khua rori keimah ka theihmi si. Tu tla cu a tar thlang kan tun ko va tlun ah biakinn ah riak. Pathian tu tu tak si. Hiti santhar hla sa tla cu, hemi cu hla pe pawlawng a ti, sak duh lo a ti, hla pe pawlawng a ti ve, hla sak duh lo a. Bupi rori kha a dikmi si a ti. I, ka ti duhmi san cu vekin kha kan rak feh dan kha a bang awk lo, kan bang awk, kan hmel bang awk lo vek le kan hmin bang awk lo vek cun kan bang aw cio lo. Asinain Pathian in hitawk ah CCBC ah in hruai khawmnak san hi kan zaten amai ram hrangah Pathian thluasuah in pekmi, talent in pekmi mission hi kan kah lawng men si loin a tak hi kan ṭuan theinak dingah Pathian in caan ṭha in pek cio si ti khal kha tuini ah ka lo run sawm duh. Cui in pekmi hin kawhhran midang thazaang tertu ding a si lo. A thazaang a caumi pawl thazaang petu ding a sawn a si. Parau in rak sim dahmi ka bang ringring. Liante community siseh, kawhhran siseh, himi khuatlang cangvaihnak rengreng ah mi hnaihnok le pon tam deuh pawl hi nauhak te siseh school kai lem lo pawl kho an si ti cu. A si ka si men ding ka zum, kei ka thei lo i an experience nei tam deuh i an ṭong paih tikah maw? In rak ti dah cu a si, a si le si lo cu kei ka thei cawk lo i maw? Cunah hi CCBC kawhhran hrang khalah ziang ruangah kan sumpai Sunday school hrangah Sunday school pawl theitawk in kan ti kei uh. Hi hi mission pakhat si tin kan rak ti rero nak khal kha kan fale pawl Sunday school felfai ten Pathian thu te thawn an hnget khawp a si le hi kawhhran damtertu, a cak lo pawl caktertu Pathian thu felfai zet i kai hngettu le Pathian thu vek i kekartu an si tikah kanmah u le pawl, nu le pa pawl in tuam ngawi ding, Pathian in a sunglawi ding, cumi kan kawhhran sung khal in mission tu hi kan ngeihmi pakhat a si. Cumi pawl, saya sayama pawl in nauhak ten si tikah kei tla sa in kilter tum sela cu, hei, ka neih sun te tuini rawl kei ai ka lo pe law law kei ti kha a kaih deuh ding ka zum kha ti tluk in ka ruat. Cu tluk in khi fale kilkhawi har zet. Asinain kum an pek awknak ka ṭuan duh ti men kha si lo. An ṭuan taktak, an pe aw taktak. Nauhak an ṭap, Nauhak an bawm aw lo. Ka innsungsang bawm aw lo vekin, cu vekin thinsaunak thawn an ṭuanmi hi hnaṭuannak tumpi pakhat a si. Pek awknak taktak a si. Mi tampi in mission hi pawnlang zetin kan ruat, a ruattu kan um. Cu vekin hi thuk zetin ruattu um. Tuini ah mission timi nan tlun tikah khalah kan zoh ding, ziangmi ah khi hmu duh. Mission hin pek awknak taktak. Leilung tlun dan mission a si le himi ṭuanvo a pek. Ti si thotho, ṭuan ngei ṭul. Pathian thu lam zawng i feh a si le thlah ṭuan ding i pek awk si thotho. Cunah tuini tuisun caan Pathian in in zaangfah i kan i CCBC kawhhran hi zatte kan si nain Pathian amah ṭihzahnak thawn kan ti thei tawkah ka lo men si loin kan theih khal a si le keimah ka tel thei ke maw, keimah ka pawt thei ke maw timi parah hin hi kan hnatawk i cutin hna kan ṭuan khawm a si le Pathian hmin a sunglawi ding. Ziangah a si le Pathian in a Fapa nih Jesuh Khrih a run thlah men lo. Cui a run thlahmi cu thi ding a pek awk taktak ding si. Jesuh Khrih a thih taktak ruangah cui thisen in in tlennak ruangah rundam kan co thei. In a run thlah menmen si sehla cu tuini ah rundam kan co lo men ding. Cui rundam co theinak cu a thihnak a pek awknak taktak, duhdawtnak a pek awknak taktak, a mission ropi takmi si. Tuini ah leilung tlun kil kip ah zo vek midum mirang ti khal um lo. Kan i mi bang lo te, cathiam lo te khal a rundam in coternak a si. Hi vek in duhdawt i mission hna ropi ṭuantu Pa Pathian min sunglawi sin ko seh. Tuini ah kan kawhhran khal nasa sinsin Pathian in pekmi Fapa Jesuh Khrih a takin a nunnak liam in mission ropi a run ṭuan vekin kannih khal kan theih tawk kan tik caan te ah kan neih sun le te sum le pai siseh, kan tik caan thlacam theitu thlacam theihnak in siseh, Pathian in caan in pekmi ah hin hi a takin hmangin mission hnaṭuannak ah ke kan kar cio ti khal kha ka lo run sawm duh. Cumi pet ah hin Bible thiang pakhat te ka vun siar ta ding. Sam sungah ka thinlung le ka taksa hi ṭumsuk deuhdeuh hmansehla Pathian cu ka cahnak a si. Amah lawng hi kumkhua i ka covo a si, a ti. Sam cangantu in minung sinak ah kan ṭonṭaihnak tampi um ding. Ka tlak lo pi ti tampi um ding. Sihmanhsehlaw Bawipa i ram hrangah, Bawipa i hrangah ti kan ruah ahcun cun Bawipa in cohlan thei lomi pakhat hmanh a nei lo. Tuini ah kan zu kan hmawm, kan tlamtling lonak minung lamah kan hmuh ding. Kan ṭongnak, kan ruahnak thianghlim lo tampi kan hmuh ding. Sikhalsehla Bawipa hin sunlawinak ta a ti i kan tlamtling lonak thei cing i Pathian ram hrangah, a mission hrangah, hnaṭuannak hrangah kan pek awk a si cun Bawipa in cohlang lo kho. Zianghman phan ding um lo. Pathian cu duhdawttu a si. Leitlun sual pawl hrangah a nunnak a run pek. Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih mission tumpi miṭha pawl hrang si lo, misual pawl hrangah a si. Cumi cu nang le kei in kan co thei venak a si. Netnak ah pakhat ten. Second World War ṭheh te Pakistan ram ah siangpahrang pakhat in a ram ah tapung pawl an tho ciamco i, cutikah a ram kha lak an tum, tapung pawl in kha an ram kha lak an tum, an do ciamco tikah cu a ralkap pawl kha an sung deuhdeuh thlang. Ration pawl an theih tawk in ration an khi, ziang kan ti ke, an supply rero. A cang, a kir an um lo, an thi rero. Cutikah siangpahrang pa a mangbang tuk thlang. A mipi pawl, mipa hmuahhmuah suakter ṭheh. Rak kir um nawn lo, cem deuhdeuh, cem deuhdeuh. Cutikah siangpahrang pa i fapa kha, "Ka pa, ziang khal lo le, kan ram in lak ṭheh ding, kan sung ding. Curuangah keimah ka va pok ning," a ti. A pa cun a siang lo. A fapa duh tak si, rin um zet si. A thi tikah a zaang sawngtu ding si. A siang fapa in, "Ka va pok ning ka pa," a ti. A pa cun thu a ruat, thin nuam lo zet. Minung keimai dinhmun, nangmai dinhmun ah siseh, thu tampi a ruat ding. Ka fapa a thih sile, kei ka thi thotho ding, ka thih leh tik le zo ha, himi dinhmun hong ding ding. Siangpahrang sinak hlo ṭheh ding a ti, ti kan ruat ding. A fapa cun, ka fapa, nangmah na thu si lo. Ziang khal le kan mipi an cem ding. Hiti cu kan mipi an thi ṭheh ding, an hlo ṭheh ding. Kan ram a hlo ṭheh ding. A fapa cu a bok tikah cu ralram ah va thleng sang, a pa cu thinbang zet. A fapa va thleng ralram ah, cu tikah a fapa thei tawk in kha va do ve. Hriamhrei an ral an meithal pawl thawn nasa takin a do tikah cu, cuticun an neh vivo an ram tapung pawl kha. An neh vivo ih cucun nehnak, khimi tapung khi nehtabik sakhan an rak nei ṭheu hmang e. Cumi an va ṭaih tikah cucu, cumi sakhan lawng kha tang tikah, cumi an va ṭaih tikah a fapa cu thi ta riai. Asinain a rualpi kiangkap pawl thawn a um sunte an ṭaihmi kha a tam sawn kha an neh ṭheh thluh zo. Khami te si tikah kha a fapa a thi nain nehnak an va co. Cutlukin a fapa khan an ram a duhdawt ih an ram hrangah a nun a va pek. Tuini tuisun caan ah Pathian in a fapa Jesuh Khrih a nun a pek ruangah tuini ah kan zapi hrang rundam kan co.